special pa Gucci Dancers ta cu awe nos ta completa e dos reinanan cu a sera elegi pa ta Reina Cultural di Aruba, cu nos tin Gran Dama Cultural 2025 di Gucci Dancers y Dama Grandi Cultural 2025. Y sin lubida e e broche de oro nos a sere e coronacion di e Prins Cultural 2025. Ora yega na e decision pa tuma e locual cu ta trata embahadoranan cu ta bay keda representa nos cultura pa e aña largo aki di Gucci Dancers, ma acerca e dos damanan aki, prome ta Indira Oliveira, cu un persona no desconoci den nos comunidad, cu ta señora Carnaval, Queen of Bands riba caya den Carnaval, ganadora di hopi costumenan, un carnavalesco, un culturista y tambe un folklorista di alma. E ta un hende cu ta stima folklor, tur actividadnan di cultura e t'ey. Anto por fin m'a logra convence cu el a dicidi cu e ta un embahadora oficial y representa cultura y Gucci Dancers Aruba e aña aki. E a acepta y awenochi oficialmente a la worde corona dor di mi persona y tambe hunto cu asistencia di nos Damita Cultural di Aruba 2025, 2024 y tambe John Freddy Montoya representante di Departamento di Cultura. Siguientemente nos a corona Shari Ras, Charlusca, señora Rita Charlusca, cu tampoco no ta desconoci tambe den mundo di folklore y tambe a competi pa señora Carnaval, tambe cu un pasion grandi pa locual cu ta trata nos folklore. I a sere anochi ku brochi oro nos a skohe un hoben ku ta stima nos folklor kargando kai òrgel pa aña largo di chikito te kowo ta bin di distrikto di Savaneta ku ta Jeremiah Pash di mihor konosi komo Jero awe el a wòrdu koroná dor di su wela mes ku ta señora Matilda Boekhout ku ta E doño di Kai Orgel di Savaneta konosí kina na Aruba. Gerard ta un mucha hoben espectacular ku bibo den nos folklor, un tokadó di Kai Orgel i wiri na mesun momento i ku hopi orguyo awenochi el a karga e titulo aki di Prins Cultural 2025. Den nomber di mi persona, Gucci Dancers Aruba, nos komunidat Aruba, tur esnan ku a yuda nos pa hasi esaki posibel, nos kier a gradisí boso tur pa kere den nos. Pa kere den folklor di nos isla, pasobra esaki ta hopi importante. Kultura bo tin ku bib'é, pero ami semper ta bisa folklor nunka bo mag tin lubid'é. Esaki ta mi mensahe pa boso, stima nos kultura, apresiá i balorá nos balornan i sigui kontinuashon ku nos herensianan kultural.